Pengetahuan. Nabi Muhammad, ileumèe peue? Nah, ileumèe nyang bermanfaat untuk dunia dan bermanfaat untuk akhirat. Maka tuntut ileumèe nyoe wajéb. Dari nyang wajéb, na nyang wajéb ain dan na nyang wajéb kifayah. Maka bak uroe nyang berbahagia nyoe tujuan tapeugah mulod, ilikot mulod, tapeugah acara lomba putra tujuan peuseumangat, apresiasi kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Maka ileumèe nyang wajéb nyoe fikah, tauhid, tasawuf, mandum geutanyoe. Tapi na nyang kifayah. Bèk tapike remeh ata kifayah. Meusé lam saboh gampông meusidroe watèe peubuet ata kifayah nyan, maka saboh gampông desya. Maka na ureueng peubuet sidroe lam saboh gampông, mandum kifayah taucap terima kasih, pakon gara-gara gobnyan glah tanyoe. Contoh meusé bak ureueng meuninggai. Watèe ureueng meuninggai hana soe manoe meusidroe, hana soe seumayang meusidroe, maka saboh gampông desya. Kifayah. Tapi na ureueng peubuet salah sidroe, alhamdulillah, ka glah deungon mandum. Tapi nyang wajéb nyan teutap ada diri pribadi. Tajak meurumpok pahala ataupun tapeubuet. Meurumpok pahala, hana tapeubuet ataupun tatinggalkan desya. Nah, ini meutuah nyang berbahagia, serta santri-santri dan gurèe-gurèe nyang lôn tuan muliakan. Maka nyang